Tá déaltaí go leor Andy náhfuil an teicneolaíart cheart acu agus atá hí bhuihaintaiste. Tá agus táid aní go bheith caiintear an ábhar seo le roinnt blianta nuas ar na phléir agus an aspa beidir planál atá déanta ar technoleaks na scolanna a cínte go bhfuil múntóirí tuismitheoirí agus na daltaí sús condáta ar an gcuí leis an technoleak seo úsáid agus tá sé seo aníag teachta níor a dúí ar príomhaidí agus ar múntóirí agus tuismitheoirí agus daltaí agus cai sé dul an leis an athrú seo ó thaobh éideachas ar líne agus obair dhéana sáile rudí heol arás chuig múntóirí go háan gasta ar fad agus is dócha an caiiciis an ribhsír na casca hí obair chuthaháile le páistí agus bhí siad ábalta an obair sin a dhéana tá siad ag brach go thomlan ar beidir ábhar scoil a bheith seolta thochuinis ar líne go nnéana siad an obair sáile agus é heol arás agus tá sé sin dúlánach ó thaobh scileanna teag na páistí agus tuismitheoirí agus na múntóirí agus ó thaobh achfaní sáile agus an rud táid a feicáil agus a cloisteáil faoin a go bhfuil beidir riomhar sáile agus go bhfuil tríú ceir a fáiste agus go bhfuil arthú beidir an riomhar sin a rint atrú agus tá sé sin dúlánach go leir muna bhfuil léas ag an ile fáiste leis an obair bháile dhéana tá sé sinna chur mhuiil ar an próséis sáile tuairt faoin obair seo. Agus beidir gohfuil gá aircar na technoleachta tar fáil agus seo dhéana ar an buséid é sé ísle agus cóhéfachtach is gur féidir. Bhfuil sé rialaí a tuairt ar thuismíthaí a bheith ag féimir mar bhúnseí. Sílam náhfuil agus tá sé aonanta dúlánach fiú mar nach bhfuil an údarás céine beidir ag tuismitheoiras ag an múntóir is tí sa seomar ranga. Tá sé milltainna deachar tuairt ar páiste sí síos ar feadh roinnt orintanta cléig agus tuairt faoin obair seo. Gan an timplach sóisialta timplarthú, gan na hachfaní ranga a bheith acu de an ná, agus gan an idir gníomhachas céine is a Harlín sa seomar ranga. Agus is tócha rud eile táid a feicáil na beidir gohfuil ceanga leidirlín ínta máil ag daoine agus gohfuil si ag tríal rudí a íslódáil agus a úslódáil agus gohfuil ag tep ar an ibriach sin agus gur gádómh sin dhéana tríú ceir óir dul an nibrín sé ag gearr. Tá sé sinna chur stros ar na páistí agus stros ar na tuismitheoirí.